Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, الحمد لله العلي الكبير يخلق من يشاء ويختار وما كان للإنسان في الخلق تخيير رفع الناس بعضهم فوق بعض درجات ليبلوهم فهذا غني وهذا فقير خلق الشر قدره وخلق الخير قدره وما لأحد في الأمور التدبير أرسل رسوله تترى نحمده تبارك وتعالى ونعوذ بالنور وجه الكريم من الخسف والتدمير ونسأل النصر والولاية وهو نعم المولى ونعم النصير وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي القدير ليس كمثله شيء وهو السميع البصير وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله البشير النذير
An-Nurul Mubin. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama was-sirajal munir. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah Ta'ala aidan, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Al-ayat. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat dan karunia yang telah Allah anugerahkan kepada kita. Baik nikmat sehat, kesempatan panjang umur, sampai detik ini, itu semua adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang wajib kita syukuri. Dengan berucap tahmid, memuji Allah Subhanahu wa taala, dan juga sempurnakan rasa syukur kita dengan pengamalan apa yang Allah perintahkan kepada kita untuk melaksanakan kewajiban-kewajiban atau yang disunnahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mewanti-wanti jangan sampai dua nikmat ini tidak kita syukuri. Banyak orang yang menyesal karena nikmat sehat, kesempatan, dia abaikan untuk tidak mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka apa yang menjadi pesan Rasul? Dua nikmat inilah yang seringkali manusia tertipu. Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas. Banyak orang yang lalai tertipu dengan dua nikmat ini. Apa yang dimaksud kata Rasul? As-sihah wal faragh. Nikmat sehat dan kesempatan. Ketika Allah berikan nikmat sehat, kita lalai, kita lupa dengan Allah untuk taqarrub kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika diuji dengan sakit, baru kita sadar betapa mahalnya nikmat sehat. Inilah yang kata Nabi, dua nikmat yang seringkali manusia tertipu oleh. Maka nikmat sehat dan kesempatan inilah harus kita syukuri. Dengan cara tadi, memanfaatkan kesempatan dan kesehatan kita untuk selalu meningkatkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam selalu tercurah ke harapan kita, habibana wa syafiina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah yang kita harapkan syafaatul udma kelak di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hitungan hari kita akan menyambut tamu agung, tamu istimewa, tamu yang membawa hadiah yang berlimpah. Hitungan beberapa hari ke depan kita akan dimuliakan dengan tamu ini. Maka Ramadan dikatakan ulama sebagai tamu yang akan menghampiri rumah-rumah kita, yang akan mendatangi rumah-rumah kita. Kalau Ramadan sebagai tamu yang istimewa,
tentunya ada sesuatu yang akan kita lakukan untuk menyambut tamu yang istimewa ini. Minimal rumah kita bersihkan, rumah kita rapihkan. Malu rasanya kalau ada tamu istimewa datang ternyata rumah kita kotor, rumah kita berantakan. Maka sebelum datang tamu istimewa yaitu bulan Ramadan, mari kita bersihkan rumah kita masing-masing. Apa yang dimaksud dengan rumah? Jiwa, hati kita. Kotor dari apa? Kotor dari sifat-sifat yang tercela. Malu rasanya kalau Ramadan datang kita masih menyimpan sifat iri dengki. Malu rasanya kalau Ramadan datang kita masih menyimpan sifat sombong, sifat ujub. Maka untuk menyambut tamu yang agung ini, kata Rasul, sambut dengan kebersihan jiwa kita. Dari sekarang kita tazkiyatun nufus, bersihkan hati kita, belajar bagaimana cara kita menghilangkan sifat-sifat jelek kita. 11 bulan kita pupuk sifat-sifat yang tidak bagus, maka masuk bulan Ramadan kita bersihkan itu semua, agar tamu yang istimewa ini betah tinggal di rumah kita. Maka para ulama mengistimewakan, bukan hanya ulama, Rasulullah SAW mengistimewakan bulan Ramadan sebagaimana yang diterangkan oleh Rasulullah SAW. Segala sesuatunya istimewa. Ibadah di bulan Ramadan berbeda pahalanya dengan ibadah di luar bulan Ramadan. Kalian boleh melakukan kesalahan 11 bulan, 1 bulan Ramadan dosa-dosa kalian dijamin dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis yang sahih menegaskan ada 2 hari ini jamaah. Apa yang dikatakan Rasul? Yang pertama, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Yang kedua, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. 2 hadis ini senada tapi ada kalimat yang berbeda. Yang pertama man qama ramadhan, yang kedua man shoma ramadhan. Jadi banyak orang yang menyalahartikan bahwa Ramadan itu hanya berpuasa di siang hari, sementara malamnya dia tinggalkan tanpa melakukan ibadah-ibadah yang lain. Itu salah. Maka Nabi menyebut 2 hadis yang sahih, man qama Ramadan dan man shoma Ramadan. Jadi di samping kita menghidupkan siang hari dengan puasa, juga kita menghidupkan malam hari dengan beribadah. Semuanya istimewa hadirin jamaah. Dan kalau kita tamsilkan, kalau kita umpamakan argo pahala di bulan 11 bulan yang lalu berbeda dengan argo di bulan Ramadan, perputaran pahalanya luar biasa. Amalan sunnah disetarakan pahala dengan amalan wajib di luar bulan lain. Amalan sunnah dilaksanakan di bulan Ramadan setara dengan amalan wajib. Bisa kita ambil dalil hadirin jamaah. Umrah yang hukumnya sunnah ketika dilaksanakan di bulan Ramadan ini salah satu contoh dalil yang sahih. Kata Nabi, al-umratu fi Ramadan ta'dilu hajjatan ma'i. Umrah itu sunnah hukumnya hadirin jamaah. Tapi kata Nabi, ketika dilaksanakan di bulan Ramadan, ta'dilu hajjatan ma'i, sebanding dengan ibadah haji bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya, kalau Nabi mengumpamakan amalan sunnah disetarakan dengan amalan wajib, itu berlaku secara umum. Dan ibadah-ibadah sunnah yang lain pun sama artinya. Pertanyaan yang kedua, bagaimana dengan amalan wajib yang dilaksanakan di bulan Ramadan?
Ada satu kaul yang mengatakan, adapun amalan wajib sampai 700 kali lipat, tapi itu kecil. Untuk ibadah puasa tidak ada satu dalil pun dari Rasulullah SAW yang menyatakan bahwa pahala puasa ini sekian sekian sekian. Nabi hanya bersabda dalam hadis qudsi, Allah berfirman, kullu amal ibni Adam lah. Semua amal ibadah kita dikembalikan kepada kita dengan pahalanya. Al-hasanatu bi asyri amsalihah. Itu pelajaran dari Rasulullah. Satu kebaikan minimal dibalas 10 kali kebaikan. Itu ajaran dalam agama kita. Bahkan kata Nabi, ila sab'i mi'ati di'fin, ada amalan yang Allah lipat gandakan sampai 700 kali lipat. Illa as-sawm illa as-siyam. Tapi kata Allah, kecuali puasa. Ini istimewanya hadirin. Ada apa dengan puasa sehingga Allah mengecualikan? Istilah kita istisnayat, pengecualian dari semua amal ibadah. Apa kata Allah dalam hadis itu? Semua amal kebaikan itu dilipat gandakan 10 kali lipat sampai 700 kali lipat, kecuali puasa. Allah hanya menyebut fa innahu li wa anna ajzi bih. Puasa itu milikku dan aku yang akan membalasnya. Jadi kalau amal ibadah hanya dilipat gandakan 700 kali lipat, itu terlalu kecil untuk Allah. Untuk membayar puasa kita, maka disadari oleh ulama, orang-orang yang menghadapi atau menyambut bulan Ramadan digolongkan 2 golongan. Ini kata para ulama. Termasuk golongan yang mana kita hadirin jemaah? Wa yanqasimun nas fi istiqbali ila sinfain. Dalam menyambut bulan Ramadan ada 2 golongan kata ulama. Yang pertama, sinfun yattabi'una fihi sunnatun Nabi sallallahu alaihi wasallam wa sahabatihil kiram. Golongan yang pertama menyambut bulan Ramadan sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat yang mulia menyambut bulan Ramadan. Apa? Kata ulama, bistighfalihi bid-du'a. Nyambut Ramadan ini Nabi dan para sahabat itu memperbanyak doa. Ya. Bistighfalihi bid-du'a. Kemudian apa? Wal farhu biqudumi. Tadi bagaimana tamu ini agung. Tamu yang membawa hadiah yang berlimpah. Maka ketika kita kedatangan tamu ini, kata ulama, wal farhu biqudumi, gembira menyambut bulan Ramadan. Lalu apa? Persiapan kita berbeda menyambut bulan Ramadan. Wal isti'dadu lil ibadah fihi. Bagaimana semangat kita, kesiapan kita menyambut bulan Ramadan. Wattaqarrub ilallah, dan terus berusaha untuk mendekatkan diri kepada Allah. Jangan sampai saat-saat istimewa bulan Ramadan kita lewati begitu saja. Golongan yang kedua kata ulama, sinfun yatasaqaluna minhu wa min siyamih. Golongan yang kedua, dia merasa terbebani datangnya bulan Ramadan. Dia merasa berat memasuki bulan Ramadan. Wala yafrahuna biqudumihi, dan mereka tidak bergembira datangnya bulan Ramadan. Ramadan atau bukan Ramadan, bagi mereka itu sama. Ini golongan yang kedua. Dan apa tandanya? Wa ya'udduna ayyamahu ka'annahu dhaifun sakilun alaihim. Kata ulama, orang yang kedua ini selalu menghitung hari demi hari di bulan Ramadan. Sudah berapa hari kita berpuasa? Sudah berapa hari kita, berapa minggu kita berpuasa? Dihitung seakan puasa itu menjadi beban untuk mereka. Ini golongan yang kedua. Dan apa tandanya? Wa yafrahuna, kata ulama, bintihai siyam farhan syadidan li zawali hadha syahr. Dan dilihat akhir dari Ramadan dia bergembira,
Tidak ada rasa kesedihan ketika Ramadan berakhir. Dia merasa gembira hilangnya bulan Ramadan. Ini yang membedakan. Yang menjadi pertanyaan, termasuk golongan yang manakah kita akan? Wala yattabi'una an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Golongan kedua, tidak mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul menghidupkan siangnya dengan berpuasa, malamnya dengan qiyamul lail, entah salat wajib ataupun salat sunnah. Maka kesempurnaan puasa seseorang diukur dengan menghidupkannya malam-malamnya. Itu hadirin jamaah. Jadi ada keseimbangan antara siang kita berpuasa, malam dengan menghidupkan salat-salat baik yang wajib maupun yang sunnah. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang siap dan bergembira menghadapi bulan Ramadan, bulan yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala khusus untuk kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang terpilih, yang mendapatkan keistimewaan tamayyaz, yang berbeda dengan orang-orang lain dalam ibadah. Fastabiqul khairat, fastabiqul khairat, fastabiqul khairat. Kita siap untuk berlomba masuk bulan Ramadan, meraih pahala-pahala, anugerah-anugerah kehormatan dari Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu innahu was-samiul alim wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Alhamdulillah, alhamdulillahir rahimir rahman, allamal Qur'an, khalaqal insan, allamahul bayan, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, anzalal Qur'an hudan linnas wa bayinatin minal huda wal furqan, wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. وقال الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وقال الله تعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض وعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ونحن معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد، اللهم اجبر أمة سيدنا محمد، اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك وإحسانك يا خير من تزوج وعافى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحموا حوزة الدين ودمر أعداء الدين وسائر الطغاة والمفسدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم وأصلح قادتهم.
واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك المؤمنين المجاهدين الصادقين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم احفظ هذه البلد حائزة كل خير سالمة من كل شر وسائر البلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تكفينا أعداءك وأعداءنا بما شئت يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاعة نقمتك وجميع سخطك. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وبلغنا فيما يرضينا آمالنا واختم بالصالحات أعمالنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة. الله أكبر. لا إله